Sathi khan, hope kuri ase apni khan bi bhal bhal thakibo. Aji bi moi ekta kotha kobo. Sob manu para koi ki khushi para thakibo, hoile bi khushi toh kinika thakibole ase, etu kun para bi nokobo. Dukh kuribi kobo, hoile bi dukh toh kiman kuribo, etu toh kun para bi nokobo. Dukh hoile bi nacharibi kobo, hoile bi kiman dukh pabole ase, etu toh hoile kun para bi nokobo. Apni jokhom pai kena gurile bi, kandi kena gurile bi, girile bi, kun laga mon te bi dukh nohobo, kun bi mon dukh nohobo, kun ke bi mon te nabikabo. Hoile bi apni ketia successful hobo, bhal manu hoi jabo, etu time te etu manu khan para apni ke ahi kena kobo, "Saise, dikhise, ami koise toh na, apni paribo," koi kena, koi kena ahibo. Aji laga dunia toh etu hi ase. Etu para kinika hoile bi apni nijor ke nijor para dikhabo lagibo. Etu para apni khan bi etu huni kena khushi paise koile toh support kuribi. Dunia toh enika ase, ki kuribo na?